بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar kúlasa óiye de, añárar decór mazé ekkán córo uruf asé de, rowaj asé de, zeéñtte Zilháijja macór san ule yián tuite gorur gola súri de foijjonto, kurac foijjonto no zora. Kéyal goijjó né hotá? Gorur gola súri de foijjonto, kurac foijjonto no zora. Yián hoddúr foijjonto sóhi? Añí onorar muúntun báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé añára kissú akól estemal gorí, demak estemal gorí. Zeduggún rowayat ókkol asé, asar asé, ikká añára nozor añçai sai, sóhi rowayat, sóhi asaror duara sabit, Hozrot Ummul Muminin Umme Salama rodiyallahu taala anhar hadis, tañí formadde, قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخلت العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا. Ar uggwá rowayat asé, إذا أهل هلال ذي الحجة hoiyére. Kintu dunú hadisor mofhum ek dhoilla. Dunú hadisor rawi Umme Salama rodiyallahu taala anha. Te ibá Muslim Shorifor hadis, 1977 nombor hadis. E hadis shorif ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, zeéñtte Zilháijja macór san ule, honikka zodi onora kurbani goríballa buliyóre, zibá mudahhi asé ikká kétab, honikka kurbani goríballa zodi erada goijjé de óile, فلا يمس من شعره وبشره شيئا. Ibá zedún kec asé, ín no haçibó, ar nok, théngor nok, átor nok, ze somosto nok ókkol asé, ín ki goríbo? Mane jisimor mazé honó ekkán ciz no haçibó. Nok ar de asé sul. Ar ek hadisor mazé azafir asé. Tóile ehón hadis shorif ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, zibáye kurbani goríbo, íbar mikká nisbot. Tó ehón hoódde ki hadisor mazé sarahatan nizor jisimor mazé yáto honó sul tul, zedún sul asé, matár sul, yáni mus, dari, tar baade boonor tole kec, tar baade asé zere naf, ín bekkún goille, ín haçibálla mana goijjé re. Ar bacorottú murad théngor nok, átor nok ín. Tó ehón añára zibá uggwá añárar rowaj, uruf, córo, hóde zibáye kurbani goríbo, íbaye kurac foijjonto zorai no faribó, zeéñtte Zilháijja macór san ule gorur gola súri de foijjonto. Tó yiánor asól táa foribó tó. Yián Kuran hadisor duara sabit óiye de yián ówa foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallamor koul otóba feél asé de yián ówa foribó. Sahaba keram ókkolor amal, endilla salafe salihin ókkolor amal, endilla asé de yián ówa foribó. Lehaza kurac zorai no faribó hoódde hotá yiánor honó asól nái. Ín hoddin hurafat, ín añára aní de hottú. Otoco hadise amor goijjé de ki, nisbot goijjé de ki, zibáye kurbani goríbo, íbar mikká nisbot, nizor sul tul za asé no haçibó, nok tok zin asé no haçibó, nizor córiror hotá ana hoiyé. Abar januarore deká zagói. Tó endilla januar ókkol zobe no goríballa buliyóre, endilla honó dolil asé, nos asé? Nos nái tó, dolil nái. Rosul sallallahu alaihi wasallam koul, feél, tokrir, sukut, ínor duara sabit nái. Sahaba keram ókkolor amalor duara, koulor duara honó sabit nái. Aimmaye mujtahidin honókiye endilla hoiyé de endilla honó sabut nái. Ín onora ainno de hottún. E hurafat ín. Ahadisor duara sabit ódde ki nize zibáye kurbani goríbo íba, saiyó góror mazé guccí thiya asé de íba no. Góror mazé guccí thiya, fuain cuain, bou zedún asé, ítarar mikká nisbot no, zibáye kurbani goríbo íbar mikká nisbot. Zedún somosto sul asé, ín no haçibo, tar bade asé nok, átor nok, théngor nok, ín no haçibo. Hádisor duara yián buzá zadde na. Kintu onora kura zoron, gorba aile, meheman aile, ín uddá foijjonto tuáñra zobe no gorór. Yián enne de hotte ki guluka goró. Dinor mazé bec kom gorón yián córiyotor mazé jaiz nái. Efrat tofrit jaiz nái. Dinor mazé zendilla hádis warot óiye, zendilla córiyot, endilla yián amol gorá foribó. Bec kom gorí no fare. Kiyólla ebadot ko din tauqifiya. كما يرد النص على مشروعيتها. Acá gorí eddúr foijjonto ono sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.